He tangata hāpai i te reo, he tangata hāpai i ngā kaupapa Māori ahakoa ehara ia i te Māori. Kua mate tētahi o ngā tautōhito o te ao pāpāho Māori a Anaru Robb, anei rā te pūrongo a Muriwai Hei. He kōtuku rerenga tahi a Anaru Robb. Tangata ngākaunui a Anaru, he Hūmārie, koia te mutunga mai o te pūmau. He uri Pākehā a Andrew Robb, engari rā ko tōna whakaaro he Māori ake nei. He kaipāpāho tawhito, he mema hoki ia o ngā kaiwhakapūmau i te reo. I te tau 1974 i tīmata a Anaru i tōna haerenga reo Māori ki te Whare Wānanga o Te Herenga Waka. Ahakoa tā rātou whātaretare mai ki a Anaru, tā rātou titiro mākutu mai ki, ki a Anaru mō tana, mō te papai o tana reo. Ā, te papai, te ātaahua o tana reo Māori. He pānga nui tōna ki tērā o ngā rangatira a Te Huirangi Waikerepūru, anō nei i whakapau kaha ia mō tērā o ngā kerēme Wai 11. Koirā i tīmatahia Te Taura Whiri i te Reo. Koia te māngai mō te koroua rā a Huirangi Waikerepuru, Nā reira, kei te tino mīharo au ki tōna kaha ki te āki. He kaipāpāho tawhito a Anaru mō Mana Media, a Te Kāea, he pānga anō ki te reo irirangi o Te Ūpoko o Te Ika i tū ai hei kaiārahi mō te Pāti Māori anō hoki. Kei te mīharo au i tōna mahi mō te reo, te take, Ā, tāpiri atu te teihana o Te Upoko o Te Ika. He, he mema a Anaru nō te poari o Te Upoko o Te Ika mō ngā hia kē tau. E ora tonu ana ōna pūkenga maha i roto i ōna tamariki e toru, a Te Kawa, Moana me Mahuru. Muriwai hei Te Karere.